Geçen hafta arabasıyla arkadaşlarının yanına yetişmeye çalışan Burak Bey tam yolda giderken telefonundan bir mesaj alıyor. Mesajı görünce heyecanlanıyor. Hemen arabayı kenara çekip inerken iPhone 15 Pro'su cebinden kayıp asfalta düşüyor. Burak Bey tam kesin ekran gitti diye düşünürken telefonun açıldığını ama ön camın örümcek ağı gibi çatlamış olduğunu görüyor. Büyük bir üzüntüyle önce arkadaşlarının yanına, sonra ise Teknova'ya geliyor. Bizler kontrol ettiğimizde iç ekranın sağlam olduğunu, sadece ön camın değişmesi gerektiğini gördük. Sonuç mu? Burak Bey'in telefonu ilk günkü gibi oldu. Arkadaş buluşmasına biraz geç kalmış olsa da sonunda elinde yepyeni görünen bir iPhone 15 Pro'su var. Sizler de bu tarz tamir ihtiyaçlarınızda Teknova'dan bizlerden destek alabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.